C'hwec'h lizher warn-ugent a vez implijet evit skrivañ e galleg hag al lizherennaoueg 'vel lâret deoc'h an dra-se. Ul lizherennaoueg zo e brezhoneg 'vez evel-just met n'eo ket ar memes soin nag e galleg, nag e saozneg, nag e spagnoleg, nag e katalaneg, nag e alamanteg. Pemp lizher warn-ugent a gaver e brezhoneg. N'eus ket C 'vel e galleg, n'eus ket Q, ha dre n'eus ket Q, n'eus ket X. E brezhoneg 'vez kavet Ch hag a zo ul lizher 'vel 'ba chik ha cheuc'h, ha Re pe sez krabach 'vel 'ba c'hwec'h merc'h gwerc'h war c'hwec'h marc'h kalloc'h ha c'hwec'h manac'h war o lerc'h. A-hend-all 'vez kavet ar memes lizhiri hag e galleg met ne vezont ket distaget er memes mod atav. E a vez distaget atav E 'vel 'ba Mene Bre ha L ha H a ra lieu 'vel 'ba dilhad drailhet. Ar V fin ur ger 'vez lâr a-wechoù O 'vel 'ba blev, mev, derv. Setu gwell a rit daou pe dri dra mod-se zo imgout met n'eo ket diaes tamm 'bet lenn e brezhoneg setu dam dezhi!